O kami o phaimani ba o Jompui ground o tini omo hai khe nijini traditional culture ni dress chumlaijak ba kanchum rok kanlaijak achugwi tonglaimani tamno twi tini no. Hambai, chwngno kok swngmani bagwi. Chwng tini Koloi dophani Koloi raibalma panda, 155 tini oro raibaljagwi tongo. Hwnkhe tai joto hodani okra rokno rai chwng tai borokno bo kwbaujak, hwnkhe borok bo phai sokpaijak o panda o. Hwnkhe chwng tini chini o panda o jotono traditional, chini traditional no kanlaikha bwrwi rok, chwla rok bo. Hwnkhe tai omo hai kheno chwng bisi brum, hai khe bisik tham khlaiwi kaisa rai chao. Tarpore tabuk to oro last raibaljagwi tongo, hwnkhe khali hwnkhe chwng change wngnai, Twidu o thangnai. Haikhe omo hai wngmani yago rogo bo omo hai tini mela tela wngjago ba tini lukurokni bisingtwi kok achai tongo, omo hai mela rokbo chini thenangni chati hinjaknai rok borok o jaga rogo pheljaknai manwi rok swrwngo hinmani nwng obo twi rokno twi le tamo kok sanani muchung? Oro panda o to chwng jotono hodani borok, hwnkhe tai oro kami chokdri tai joto dophani omo satta panji tongo chini. Omorok phai jotono manjak phai oro. Hwnkhe chwrairok to amo oro phekjaknai manwi chai maya hinwi no chwng ageno committee hoite ogo salaijak. Chini kaisa wings tongo, KWS bo tongo, hwnkhe KYF bo tongo, hwnkhe borokno omono naikolo ta. Haikhe kok thaisa bai tini hasteni lukurokno tamo kok kwcharnani muchung? Ang chini Tripura ni joto chini kongthai barano omono sana muchungo je chini culture, chini sinimung wngkha chini tomung, chamung, kanmung, omorokno chwng bahai khe mwthangwi narwknai, chini kok, chini chamung, omo hai rokno chwng mwthangwi ma narwknai ta. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha, ani bumung Mala Koloi, ang Koloi Raiburijwk hinjago. Kami? Kami hwnkha ani achaimani kami hwnkha to Ompi, hwnkha tabo ang kaijagwi thangkha Mono Dolaio. Tat masa masi. Tobo obai soba kaham kaham khlaimani ani khub ani mote khusi. Raibarmani nini rai somaj sonmilon khlaimani ang khub hamjak. Obo hai bobishote tai kaham kaham khlainani muchungo. Bo bosongni tini nwng o jaga o rai wngwi manjak? Ani Kaidupni somajni Puran Rasti no. Rupni. Rupni Puran Rasti rai. Miya mandrok si ang. Kwtal mandrok. Kwtal mandrok, hwnkhe niyom kanun rok sisok ya kho. Atka manma ba. Tei obai kunu soba manjak ya kho ang. Norokni Rupini bosongni bisingo bwswk bisi kai bwswk rok nasingdi tini norok rai? Chini rai chamani khai 5 bosor. 5 bosor jora rai chao. Sengya ni chengwi. Sengya, chapia, nini kabur, garem, rai. Abo hai 5 bosor por por khlai chao ta. Paithakni je nwng tini rai manmani, bo jaga o nwng tini rai hinwi songjakha, o bo kamini tini sewi twi phaijak? Ang khai Twikhoi kamini rai tongmani, chini rai tongmani, ang khai Rupasora. Rupasora sei ten thangjak kha ta. Oro tini Koloi somajni bisingo haiya khe ba Koloi rokni bisingo tini wakbur, abel, obai hini rokojak tongo, panji khaijak tongo. Norokni bisingo le tamo bobai bobai rokono twi khaijak? Chini panji chini bo tongo, kerjang tongo, tiyor tongo, tei tam tam tongo, ang bwsa soi maya, 12ta panji tongo. Haikhe tini obo hai somaj khainai ba tini norok hai raja hinjaknai rok, tini nwng nini khuk bai bobo hai khe kok kwcharnani muchung lukurokno? Lukurokno ba oko haino wngkha ta kaham hambai taibo khlainani abo hai kwcharna muchung ta. Nini sinimung? Ani sinimung. Ani sinimung ba kwskwrwi kota. Bumung Krishna Gopal Rupni. Krishna Gopal Rupni. Twidu amchai o tini Koloi rokni raja wngnai, hai khe ba tini Twidu ni paikha hwnkhe tini Jontorna kami amchai o sogwinai, tini nini thani sogwinai hinwi khnamani. Hai khe nwng obo hai rokno twi tini khoroksa rajani gandaro achugwi tongmani. Obo hai ma tongmani tini nini khao. Khulumkha. Chubai lukurokno. Ani mung wngkha Anup Koloi, kami Ompi Jontrona kami o. Ang tabuk Koloi somajni somajpoti Kamchikao bwtha khana phung ai khe no guideline post o ani pod unnoto wngwi thangsinai. Sei hisabe ang jototuk sombhob chini Koloi somajno naikolnani bagwi chesta khlainai. Oboni yakul rogo le kuno obo haini tabuk to bini pore o nwng raja wngnai. O raja wngnani bisi bwswk rok naisingnani na? Abo chini Tripura ni laibuma o Koloi somajni raida satta claim tongo. Koloi ni bisingo rwjigwi waklong wakbur, abel, bukang, jorai, kusu, bukang. Eibabe satta claim tongo. Abo satta ni khoroksa khoroksa sodosyo protinidhi executive committee o phaio. Aroni bisingo tongo Senga, Khuksum, Jaksum, Gabu, Kamchikao, Gailim Rai. Khoroksa Senga hisabe prothom nijukto wngmani pore bo 21 bosor Koloi somajni samajik niyom nitino twi dului samung ma tang. Hai khe obo twi rokno twi nwng tini tong kosong tongnai lukurok hai khe o hasteni lukurokno nwng bobo hai khe kok kwcharnani muchung? Ani kok kwcharmani abono uansukmung tongo je taklai 155tomo basorik Koloi Raibalma panda. Ei pandani bisingtwi chwng ei Jompuijala amchaio tinino oro chwng Raibalma pandani bisingtwi chini Rai Kwcham boni pod kharij wngwi thangnai. Khana phung ai kheno chwng chini Twidu amchaio already Gailim Sapta Koloi bo rai wngwi thangnai. Jodi phano boni saririk obostha khubui hamthaya. Hai phano chwng joto tangnai sat jona ba somajpoti rok twi dului no bono samung tangnani chesta nanai. Tei ani message tongo, chini koloima koloisa achaimani theke thwima jora porompora je riti rewaj, abono chwng Trinamool stor, orthat kamini khandolni theke suru khlaiwi kami chokdiri chwng songlaio. Ei chokdirini bisingtwi bosoro waisa rai palmani panda bisingo chwng parani report bo nalaio, census ni bisingtwi. Bo kamio chokdirini angle twi kaklaimani, bailabari khlailaimani, thwilaimani, sraddho, santi, tei bichar achar, somosto bisingni twi chwng ei raibalmani pandani bisingtwi report nalaio. Ebong chwng report nalaimani bisingo sara Tripura rajyoni je report ni mote je je jagao chwng somajpoti hisabe thangwi bichar hai khe ba samajik ni je onusthan no somadhan khlaina nango, chwng abo somadhan khlaio. Ebong ei raibalmani bisingtwi ang chini koloima koloisa hai khe ba sara Tripura rajyoni Tiprasa bosongno aboni message rinani muchungo je tabuk chini ei je jubo somaj, koloi somajni bisingo bishes khlaiwi je jara phekjaknai manwi ba nwngjaknai manwi, nwngmani chamani bisingtwi je japri kwrwi tongnai rokno haban narwgo ba koi sajao je apni song norokni bagwino chwng bosoro waisa raibalmani pandani bisingtwi agami dinni bagwi je koloi somajni raidani kormopontha poddoti ba samung kaham tangnani bagwi chwng siddhanto nalaijakmani. Aboni bisingtwino jara tabuk phano ei je drug o kubului tongnai, nesa o kubului tongnai borok rokno ang ahban narwgo, jekhane drugs ni bagwi je drugs no swnamna hwnwi sorkari babe jeta camp khulojak tongmani aro jaga rogo thangwi jate bor tongnani bagwi ebong bishes khlaiwi jara chini koloi sikkito hai khe ba jubo somaj, student rokni buma buphano ang koio, jebabe phano borokno tokya buya kwrwi kusole bujamani kaham twi bisingwi khlaiwi drugs tachadi hinwi salaiwi somadhano tubunani bagwi aswk soino tinini 155 tomo raibarmani panda success wngthung, jotono khulumkha, hambai. Samung barja belai no kotor Koloi rokni raja. Bhagwati rokno twi tini lukurokno tamo kok kwcharnani muchung? Kotor kwcharnai, kaham no kwcharnai. Belai khe hambai, chwng chini raima jang bisingtwi bono chwng lamsoka. Aboni ulo ang koinai. Kono kebengmung tonglak. Jamatia dophani hoda okra, borom gwnang Tabuk lak to sari mai kisa, bwskango 26 tarik ang kisa sukung thangma kha sari mai to kha, aboni kisa jogo lumani bisingtwi khlaiwi. O bini surimano. Bahai ma tong nwng phaini salo nwng tini Koloi rokni kaisa raja wngnai hinwi nini khao bo bahai ma tong tabuk? Kaham no wansugwi tongo. Ang koinai chini sikli rokno bo haino kisa jogo lumani bisingtwi khlaiwi. Siyano tongo, 100 sipano tongo. Ang raja wngnai khorang khe dopharokni phan bai, hodarokni phan bai, chubamung bai, Koloi rokni chubamung bai. Asa khlai tongkha. Jemon tabuk 100 sipano tongo, jemon omo hai. Ano bo serokam wngano hinwi asa khlai, khlai mano hinwi. Dophani Honorable Rai Krishna Kumar Rupini no bo.